fut un temps où la France marchait devant les nations, où le monde entier levait les yeux sur ses inventions. Le Concorde fendait le ciel comme une flèche d'argent, plus vite que le son, plus haut que le soleil levant. Nos ingénieurs bâtissaient l'atome pour éclairer les villes, pendant que le TGV traçait ses lignes sur 2000 milles. De Gaulle parlait au monde et le monde écoutait. La voix de la France tonnait et personne ne doutait. On construisait des ponts, des barrages et des cathédrales d'acier. Nos médecins, nos savants faisaient reculer le danger. Pasteur vivait encore dans chaque flacon, chaque vaccin. Et la langue de Molière résonnait jusqu'au bout du chemin. De Dakar à Saïgon, de Tananarive à Alger, le drapeau tricolore flottait sur des terres de lumière. On enseignait, on soignait, on traçait des routes dans la brousse. On plantait des écoles là où la jungle repousse. La France ne conquérait pas que des terres, elle offrait son génie. Elle apportait le train, le droit, l'hôpital et l'imprimerie. Et puis il y avait l'Indochine, la perle de l'Orient, ces rizières d'émeraude sous un ciel d'or et d'argent. Le Mékong déroulait ses courbes comme une femme endormie. Les pagodes se miraient dans l'eau, silencieuses et fleuries. Saïgon la blanche vibrait de ses marchés et de ses rires. À nous apporter la grâce d'un poème qu'on ose écrire. Les sampans glissaient au crépuscule entre les nénuphars, et le parfum du frangipanier embaumait les boulevards. Des Français avaient construit des vies, des amours, des maisons. Leurs enfants parlaient de langues et connaissaient deux horizons. C'était la France d'Asie, un rêve entre ciel et eau. Un jardin suspendu entre le dragon et le drapeau. Mais le rêve s'est brisé dans la cuvette de Dien Bien Phu. 57 jours d'enfer sous un ciel qu'on n'a plus revu. Les hommes tombaient par dizaines dans la boue et la pluie, face à des vagues ennemies déferlant jour et nuit. On a perdu l'Indochine comme on perd un frère au combat. Pas sur un trait de carte, mais dans le sang et le fracas. Les survivants sont rentrés, le regard vide et le corps usé, portant dans leur silence ce que la France a refusé d'écouter. On a abandonné des frères dans les camps de la mort lente, des colonnes de prisonniers marchant sous la pluie battante, et la métropole dansait ignorante de leur calvaire, pendant que des fils de France pourrissaient à l'autre bout de la terre. Et puis il y avait l'Algérie, l'autre rive de nos cœurs, la Méditerranée, entre nous comme un miroir de douceur. Les collines de Kabylie vêtues d'oliviers centenaires, la Mitidja généreuse, la plaine aux fruits de lumière. Alger la blanche cascadait jusqu'à la mer turquoise. Oran chantait le flamenco mêlé de voix algéroises. Constantine trônait sur son rocher comme une reine immortelle. Les Beaune rougissaient le soir sous des couchers de soleil de miel. On y faisait pousser la vigne sur des terres de soleil. On y bâtissait des villages qui n'avaient pas leur pareil. 3 générations de familles, le pied dans cette terre rouge, le cœur entre deux rives, l'accent chaud et la main qui bouge. C'était la France d'Afrique, c'était le pays des pieds noirs, des instituteurs, des médecins, des paysans de l'espoir. Mais la guerre est venue mordre ce paradis de poussière. Les diébels se sont embrasés, les oueds se sont teints de prières.
Le Félaga frappait la nuit, le soldat tenait le djebel, et entre les deux, le peuple priait un Dieu fraternel. On a gagné chaque bataille, chaque col, chaque ravin, mais le politique à Paris avait déjà tracé la fin. La victoire du terrain trahi par la plume et l'estrade, le soldat victorieux transformé en homme malade. Et le jour du départ, les quais d'Alger pleuraient leurs enfants, des familles entières arrachées à la terre de leur sang. Les valises ou le cercueil, voilà le choix qu'on leur donna. Et la France, leur mère patrie, détourna les yeux ce jour-là. Toi le jeune qui ne sait rien de ces pages déchirées, toi qui n'as jamais vu ces terres que tes grands-pères ont aimées, sache qu'il fut un temps où la France brillait si fort que le monde entier marchait dans le sillage de son or. Sache que des hommes simples, des ouvriers, des instituteurs ont bâti des routes et des ponts avec leurs mains et leurs sueurs. Sache que des soldats devant temps sont morts loin de chez eux pour que le drapeau tricolore flotte un jour de plus sous les cieux. Construisait des ponts, des barrages et des cathédrales d'acier. Nos médecins, nos savants faisaient reculer le danger. Pasteur vivait encore dans chaque flacon, chaque vaccin. Et la langue de Molière résonnait jusqu'au bout du chemin. De Dakar à Saïgon, de Tananarive à Alger, le drapeau tricolore flottait sur des terres de lumière. On enseignait, on soignait, on traçait des routes dans la brousse, on plantait des écoles là où la jungle repousse. La France ne conquérait pas que des terres, elle offrait son génie. Elle apportait le train, le droit